Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта 18 ҫула ҫитмен сусӑрсем хушшинче ҫуллахи спартакиада пуҫланчӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакан 21 ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулчӗ. Паян пӗтӗм Раҫҫейӗпех чукун ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кунӗ иртрӗ. Ҫурт тӑрринчен текех ҫумӑр анмасть, ҫурӑлнӑ стенасем те кӑмӑла пӑсмаҫҫӗ. Халӗ вӗсем ҫутӑ та хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Шӑмӑршӑ районӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. Малалла тӗплӗнрех. Шӑмӑршӑ районӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тинех кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Паян 21 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. Эпир ӑна ҫак кӗтнӗ. Питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ вӑл пирӗншӗн. Эпир ӑна чӑнах та ҫак квартира кӗрсессӗн чун савӑнса каять. Малтанхипе танлаштарсан кунта питӗ пысӑк условисем те питӗ лайӑх. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланнӑ. Ҫак тӗллевпе 5 миллиард ытла тенкӗ тӑкакланӑ. 13 200 ҫынна хваттерпе тивӗҫтернӗ. Паянхи кун пирӗн районта 60 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗне уже использовать тунӑ. Ӑна паянхи кун 40 ҫемье уже куҫнӑ ҫӗнӗ хваттерсене. Тата 23 ҫемье вот сентябрь вӗҫӗнче куҫсассӑн эпир иккӗмӗш этап ҫак программӑн не тултаратпӑр. Паян Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче тепӗр ҫурт та хута кайрӗ. Вӑл вӑхӑтлӑх пурӑнмалли. Районта халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрӑн ҫӗнӗ корпусӗ 30 ҫынна йышӑнма пултарать. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшма, пӗччен юлнӑ хевтесӗр ватӑсене, сусӑрсен кун-ҫулне ҫӑмӑллатма кунта условисем ҫителӗклӗ. Социаллӑ объекта тума патшалӑх Раҫҫей Пенси фончӗпе пӗрле тунӑ. Ҫӗнӗ ҫурт строительстви 42 миллион тенке кайса ларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн паян Шӑмӑршӑ чиккинче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илчӗ. Делегацие Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов ертсе пырать. Михаил Игнатьев чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хӑнасене хапӑл пулнине палӑртрӗ. Икӗ ен хушшинче туслӑ та ӗҫлӗ хутшӑнусем ҫирӗпленнине каларӗ. Каярах вӗсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Икӗ регионшӑн кӑсӑклӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Паян республикӑра черетлӗ информаци кунӗ. Тӗп темӑсем уй-хир ӗҫӗсем, республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленни. Ҫавӑн пекех пушар, шыв объекчӗсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх службисем хӗл кунӗсене мӗнле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. Информаци ушкӑнӗсем тӗрлӗ ял тӑрӑхӗсене ҫитсе халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравлӗҫ. Тӗлпулусем хыҫҫӑн харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе килнӗ ҫынсене йышӑнчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейри чукун ҫулсем ҫинче 140 ытла авари пулнӑ. 150 ҫын аманнӑ, 30 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак хисеп ҫулсерен ӳсет. Чукун ҫул ҫын пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнине аса илтерсе транспорт полицийӗ ятарлӑ рейд ирттерчӗ. Мӑн Карачура чукун ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Кунта пуйӑссемпе автомашинсен шучӗ чылайран инкек хӑрушлӑхӗ те пысӑк. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа чукун ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнта пирӗн республикӑра икӗ авари пулнӑ. Черетлӗ рейд тӗллевӗ – водительсене чукун ҫул ҫинче хӑрушлӑх сиксе тухассинчен упрасси, пӗлтерет Чулхулари чукун ҫул ревизорӗн ҫумӗ Олег Касимов. Инкек сӑлтавӗсем ытларах водительсем асӑрханулӑх пирки маннипе ҫыхӑннӑ. Йӗрке хуралҫисем хӑрушсӑрлӑх пирки аса илтерекен буклетсем валеҫрӗҫ, профилактика калаҫӑвӗсем ирттерчӗҫ. Асӑрхана, пӑхап малтан, малалла кайма пулать-и, кайран каяп. Паян республикӑра чукун ҫул урлӑ каҫмалли 44 ытла вырӑна ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Ҫул-йӗр правилисене пӑснине палӑртма фото тата видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аварисен шутне чакарас тесен чи малтанах асӑрхануллӑ пулмалла, водительсен правилисене пӑхӑнмалла, ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене шута илмелле. Ҫуран ҫӳрекенсен вара ҫи-пуҫ ҫине ятарлӑ ҫутатакан хатӗрсем ҫыпӑҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Патӑрьел районӗнче ҫак кунсенче ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Ми-2 вертолета Шӑнкӑртам салинче вырнаҫтарчӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та пулса курчӗ. Кашни палӑкӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра лартнӑ вертолета та ҫынсем сума сӑвасси куҫкӗрет. Унпа 30 ҫула яхӑн ҫынсене ҫӑлнӑ, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов генерал-лейтенант пулӑшнипе Чӑваш Ене 8-мӗш вертолет парнеленӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем юлашки ҫулсенче Сызраньти вертолет училищине вӗренме каяҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхе асра упраҫҫӗ, палӑксен умне чечексем хураҫҫӗ. Маларах кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа палӑк, Минахайдер Валитова чысласа стела лартнӑ. Паллӑ ентешӗмӗр ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансене тепӗр палӑкпа та савӑнтарасшӑн. М-30 гаубица вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Вертолет вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, мирно вӑхӑтӗнче те ҫынсене питӗ пулӑшма пултарать. Вӑл сан задани тума пултарать, разведка, учебный вертолет. Вот. Вӑл такси пек ӗҫлеме те пултарать. Ҫавӑнпа та Шӑкӑртан ачисем летчик пулччӑр. Сызранский училище Шӑкӑртантан инҫе те мар. Раҫҫей Федерацин Канашӗн сенаторӗ Вадим Николаев, Мускав, тӗп регионӑн тата Чӑваш Енӗн муфтийӗ Альбир Хазрат Кырганов, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Олег Мешков Патӑрьелсене ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа саламларӗҫ. Ҫамрӑксене шкул саккинченех тӑван ҫӗршыва юратма, хӳтӗлеме вӗрентесси тӗп тивӗҫ терӗҫ вӗсем. Эпир телевизорпа халь паянхи куна хаҫат урлӑ, интернет урлӑ куратпӑр. Ҫамрӑксем пирӗн пӑхаҫ, вӑллаҫ, итлеҫ. Украинӑра юн юхать, ҫынсем вилеҫҫӗ. Вӗсем ҫакӑн пек паллӑ вырӑнсене ҫӗмӗреҫ, салатаҫ, аркатаҫ. А эпир хамӑр чӑваш халӑхӗ пӗр чӗлхе тупса, вӑйланса ҫак пӗрлӗхре укҫа-тенкине те тупаҫҫӗ ниме меслечӗпе. Ҫавӑн пек памятниксене, мемориаллӑ комплекссене малалла уҫатпӑр. Вӑл пирӗн вӑй, вӑл пирӗн пӗрлӗх, вӑл пирӗн туслӑх, вӑл кӑтартса парать чӑваш халӑх мӗнле паянхи куна вӑйлӑ шайра пӗринпе килӗштерсе, юратса, туслӑ пурӑннине. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Турханти психоневрологи интернатне те ҫитсе курчӗ. Ҫулсерен ҫак учреждение сывлӑх сыхлавӗн чи хӑтлӑ объекчӗ, культурӑн тӗслӗхлӗ объекчӗ тата ытти ята та тивӗҫет. Интернат директорӗ Анатолий Бабаев пурлӑхпа техника базине улӑштарнӑ, инженери инфратытӑмне ҫӗнетнӗ. Пӳлӗмсенче ҫутӑ та илемлӗ. Кунта пурӑнакансем хӑйсене пӑхакансене тав турӗҫ. Михаил Игнатьев медицина пӳлӗмне те кӗрсе курчӗ. Сменӑна килетпӗр, миҫе подопечный пирӗн, вӗсене йышӑнатпӑр сразу, лекарство принимать тӑватпӑр, обход тӑватпӑр ӗнтӗ пурне те. По назначению врача ӗҫлетпӗр. Пӗтӗм инъекцисем, таблеткӑсем паратпӑр. Пирӗн ҫав пек больнӑйсем кунта ӗнтӗ. Сехетпе паратпӑр эпир. Ирпе тӑххӑрта, вуниккӗре, вунпиллӗкре, вунулттӑра, ҫирӗмре ҫавӑн пек. Час-часах мӗнле ситуацисемпе Ӗҫлеме кун пек пӗтӗм йывӑр мар. Лекарствӑсем ҫитеҫҫӗ пурте. Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче пурӑнакансем те Михаил Игнатьевпа калаҫма пултарнӑшӑн савӑнчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем вырма ӗҫӗсем мӗнле пыни ҫинчен каласа пачӗҫ. Сухан вӑрлӑхне тирпейлесе кӗртме пуҫланӑ. Ҫӗрулми кӑларма пуҫламан-и? Ҫеҫкисем мӗн туса кайман-и? Ҫывӑх тухтӑрсем лексе темскерсем. тирпейлерӗмӗр-ха халь. Ну, ҫывӑх вӑл, ой, хрушла йывӑрӑш. Ма йывӑр вара? Чӗркуҫҫи ҫинче упалянаҫҫӗ, ай, тур, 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 тур. Эпир вӗреннӗ. Регина Кубайкина, Республика. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен икӗ эрне юлчӗ. Пӗлӳ кунӗнче пӗрремӗш хут 12 000 ытла ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен ҫурри тӗп хулара. Республикӑра 104 шкулта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ, 29 спортзала ҫӗнетнӗ, классенчи сӗтел-пуканпа вӗрентӳ хатӗрӗсене улӑштарнӑ тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма тӗрӗсленӗ. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Республикипе 127 пин ача шкула каять. Вӗрентекенсемпе шкул ачисен тӑрӑшулӑхне пула Чӑваш Енри пилӗк вӗренӳ учрежденийӗ Раҫҫейри 200 чи лайӑх ялти шкулсен йышне лекнӗ. Республикӑри ултӑ шкул патшалӑхри чи хастар 500 вӗрентӳ учрежденисен йышӗнче. Пӗлӳ кунӗнче флешмобсем иртӗҫ. Ача сачӗсене ҫӳрекен пепкесем шкулсене экскурсие ҫитсе курӗҫ. Пурне те ҫул правилисене тепре аса илтерӗҫ. Чӑваш Енри пултаруллӑ спортсменсемпе вӑрҫӑ ветеранӗсем патриотлӑх урокӗсем ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Шупашкарта полици ӗҫченӗсем 25 ҫулти ҫамрӑка тытса чарнӑ. Вӑл 150 метр ҫӳллӗш вышка ҫине хӑпарса телефонпа селфи тума хӑтланнӑ. Ӗҫ-пуҫ Хусанкай культура керменӗ ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Селфи тунӑ хыҫҫӑн каччӑ телефонне ҫӗре ӳкернӗ. Йӗрке хуралӗ тӳрех МЧС ӗҫченӗсене чӗнсе илнӗ. Анчах та вӗсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулман. Ҫамрӑка йӗркене пӑснӑшӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 500 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Парӑм вырӑнне така илсе кайнӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе 59 ҫулти хӗрарӑм килнӗ хыҫҫӑн уҫӑмлатнӑ. Вӑл таки ҫухалнине пӗлтернӗ. Оперативниксем шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Хӗрарӑмӑн ывӑлӗ, 29 ҫулти арҫын, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан арҫынна 50 пин тенкӗ парӑмра пулнӑ. Пӗррехинче хулара пурӑнаканскер юлташӗсемпе парӑма шыраса килнӗ. Ниҫтан укҫа тупайманнипе ӑна хӗнесе хӑварнӑ. Килкартинче чупса ҫӳрекен такине салук вырӑнне тиесе кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 37 ҫулти арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна ҫынна пусмӑрланӑ тесе айӑпласшӑн. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, тӗпчев малалла пырать. Шупашкарта сусӑрсем хушшинче Раҫҫей спартакиади иртет. Унта 51 регионтан 2000 ытла спортсмен хутшӑнать. Мероприятие уҫнӑ май Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Павел Колобков хуласемпе ялсенчи тавралӑха чӑрмавсӑр туни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл шутра спорт объекчӗсен те сусӑрсемшӗн меллӗ пулмалла. Паян Раҫҫейре стадионсемпе спорт керменӗсен 20 проценчӗ кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн хӑтлӑ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Куҫ курманнисем, илтменнисем те спорт ӑмӑртӑвӗсене пӑхма тата кунта хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултарччӑр. Павел Колобков кӑҫал ҫӗршывра сусӑрсем валли 50 спорт шкулӗ тума палӑртнине каларӗ. Ҫуллахи спартакиадӑна хутшӑнакансем ишсе, бочча, ҫӑмӑл атлетика, голбол, сӗтелҫи теннис тата дзюдо енӗпе ӑмӑртӗҫ. Тӗревпе хускану аппарачӗ хавшаккисем, япӑх куракансем, илтменнисем тата ӑс-тӑн енчен аталанса ҫитейменнисем уйрӑмшар тупӑшӗҫ. Данилпа Вадим Андриановсемшӗн паян пӗлтерӗшлӗ кун. Вӗсем пуҫласа Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑнаҫҫӗ. Каччӑсем бочча вӑййинче ӑмӑртӗҫ. Ҫӗнӗ ҫынсем ку играра эпир, конечно, но мӗнле те пулин хотя бы пӗр темиҫе очки илсессӗн те пире савӑнӑҫ. Шупашкарта бочча ҫулталӑк каялла ҫеҫ аталанма пуҫланӑ пулин те Николай Лунев ӑнӑҫлӑ тупӑшасса шанать. Каччӑ кӑҫал парафестра медаль илнӗ. Пурӗ Чӑваш Республикин командинче 40 спортсмен. Ӑмӑртусене 14-18 ҫулсенчи ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та спартакиада ҫитес паралимпиадӑсене хутшӑнакансене те палӑртӗ. Спартакиадӑна паралимпиадӑччен шӑпах ҫулталӑк маларах ирттерме йышӑннӑ. Ҫуллахи ӑмӑртусемсӗр пуҫне тӑватӑ ҫулта пӗрре хӗллехисем те иртӗҫ. Иккӗмӗш спартакиада ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пырӗ. Ӑмӑртусене Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексӗнче, Шупашкарти «Спартак» Олимпийский стадионсенче курма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.